Hej, Nakhunai. Hej, Nakhunai. Aallaanerani aallakaatitsinngiffeqareerluta qangattaq maanna toqqaannartumik aallakaatittussanngorparput. Tamatumuuna Nunatta Avannaarsuaninngaanniit. Nå, isiginnaartut, sumiittugut una? Ilumoorluinnaq. KNR-ip oqaluttuarisaanerani, imaluunniit nunatta oqaluttuarisaanerani, aatsaat siullerpaamik ima toqqaannartumik TV-kkut aallakaatitsilerpugut. Aallakaatitsinitsinni tassa ilaatigut attaveqaatit immaqa pitsaavallaartarnavianngillat, neriuppunga kisianni taamaateqassanngitsoq, tassa Nunatta Avannaarsuaninngaanniit aallakaatitsigatta. Taamannak ungasitsigisumut angalalluni aallakaatitsiartorneq aamma tassami akisoorsuugami. Taamaattumik maanngarnissatsinnut piviusunngortitseqataapput Avannaata Kommunia aamma Thulefonden. Thulefonden kiisalu Avannaata Kommunia qutsavigalugit arsaartaatilaarniarta. Aallakaatitsinerput aallartippoq, taamatullu aamma SMS-ertitsinerput aamma aallartilluni. SMS-ertitsineq aallartippoq. Qanga 1 allariarlugu 1717-imut nassiuguk. Aallakaatitsinerput tassa maanna aallartilluinnareerpoq. Unnuup ingerlanerani aallakaatitsinitsinni pisarnitsitut ilanngutassianik takusaqartassaagut, suuffannguatsinni pulaartoqarluta aamma maani Avanersuarminngaanniit soqutiginarsinnaasunik takusaqartussaavugut. Aallakaatitsinitsinni soorunami aamma nipilersortoqassaagut, unnuk mannalu nipilersortorissavagut. Huli, taakkua. Qilanaarnat. Qilanaarnat nipilersortussagut aamma qilanaarnaqaat, tassa aamma oqaatigisinnaavara ilanngutassiani aamma qilanaarnarluinnartunik aamma immaqa qilanaartuusiisinnaavunga, tassa appaliarsunnik igatitsinikuuvugut ilaalu ilanngullugit. Ja. Sineriammi isiginnaartunut oqaatigerusuppara, immaqa oqaatigerusupparput, timersortarfik ulikkaavilluni aana ulikkaarnikuuvoq, issiaviit tamarmik issiaffigineqarput nikerfaseqarlunilu aamma. Nuann. Ilumut nuanneq taali. Unnuk aallartiinnanngoriartigu, tassa tikitagut illoqarfiit ilisaritittarpugut, unnuk mannalu aallakaatitsiffigisarput Qaanaaq soorunami aamma ilisaritissavarput. 3971 Qaanaaq. Nunatsinni illoqarfiit avannarpasinnersaat. Maani Qaanaami innuttaasut 646-upput. Innuttaasullu ima ilisaritinneqarput. Inuit arlaannut aningaanni sugaanni ilassiortut taavalu nalunngisat naapillugit qungujulaartut. So. Tassa inussiarnersuupput. Nuannerpoq. Uanga malugisanni inussiarnersorujussuupput taava soorlu kujataaniissimalluni tikilluni imaluunniit kutaartugaalluni kikkut tamarmik inussiarnersut takummaarneqarluni misiginartartorujussuuvoq. Taanna uanga misigingaatsiartarpara. Soorlu siornaninngaanniit maaniinninni ilassiinnartarnikuullugit tikeqqilluni ornigulluni kutaariartoraangasoq. Taanna malugingaatsiartarpara. Qaanaarmi inussiarnersut qungujulaartut toqaannaq. Qaanaarmiullu kiinnerraarutit pigamaat. Qaanaaq aprilip naaneraniit aggustip naanerata tungaanut taarsissaartarpoq. Tassa seqineq ulloq unnuarlu kaaviinnalertarmat. Taamaalineranilu Qaanaaq nuannernerpaaffissaminiittartoq innuttaasut naapilatta ilai isumaqarput. Taarreqattalernerani Qaammariugginerani aavakkullu. Taava aavakku piniagaggarpagit igiggaaqattaarmata qilalukkat anigut pulahut. Tassa misigisarpara upernaakkut aammalu aasakkut ilaa soorlu nuannertarput sila aasakkut aamma anorlernerusarami siallertarlunilu. Aamma ukialernerani aamma qatsungantikkuut nuannertartorujussuuvoq. Ukialernerani sikunnginneranilu. Sikuneranilu. Eqqissisimanera aamma qimmit. Upernaakkut aamma nuannertaqigami angalaarfigalugu maanngaanniit piniariartarfinni sinaavana angalaarfigalugu. Aamma una qanittumi aalisartaramik nuannequtigilluinnarpaa taanna. Immaqa novembarip decembarip taavalu juullikkunni silataartut meeqqat nuannisartut. Seqinerlu kaaviinnaleraangat meeqqat aneertut. Illimmi qanoq ilinerani Qaanaaq nuannernerpaatittarpiuk? Tassa ukiukkut aninga qaammaraangat tassa aninga qaammaraangat qimussersoq nuannernerusarpoq. Nuannaralugu nuannerpoq kisianni aasaq nuanningaatsiartarpoq angalaarfigiuminarluni. Taava ukiukkut aamma nuannertarpoq soorunami iserluni qiiakujulluni taanna. Nuannertarpoq aamma taanna. Kisianni immaqa oqaatigilluinnarsinnaavara aasaq. Aasaq nuanneringaatsiartarpara Qaanaarnissallugu. Qaanaami oqaasinnaat nuannersut aamma qaangiinnarsinnaanngilagut, Aakulu Ilamerngi. Aallaraangama maanngaanniit atornerusarpoq Qaanaami atorneq ajoraluarlugu. Hanaggunai. Ja. Asuki. Taannaana qanorpiaq isumalik? Soorlu immaqa inoqat hallo inussutaa immaqa. Ja. Qanoruna? Aqagukkui. Qanoq isumalik? Skåli. Qanorpiaq oqartartut ukua? Aqagukkui soorlu arlaannik inersimasunut imileraangama skålerlutik. Aqagukkui. Ja. Haluuinnartarpakka aamma tassa hanaggunai oqareertarput. Suu tassa taakkua inugguatittaaq ilaa taimaapput imaluunniit taakku oqariaqattaarput tamaani ilagginermi. Aamma sila aallarniutigisarunarparput sila nuannersoq imaluunniit tuiverminersoq taanna aallaqqaatigisarunarparput. Ilasseqatigiinnitsinni. Ja. Aa, qanoq likia halorneroqattartunga uanga, nuannerilluinnakkakka ilai hanagguneeqattarakka. Hanaggunai taanna qanorpiaruna isumalik? Ilagginnittutut hanaggunai. Takunnginguhaarlugu hiorlu, takunnginguhaaqqaarlugu, takuleqqaarlugu hanagguneerlugu. Hanaggunai, qujanaq. Ajukia, qujan. Aap. Ja. Tassa maanna Qaanaaminngaanniit aallakaatitsivugut ippassaanilu, ullumaaqqasunngorneq, arfininngorneq. Ja, pingasunngormat maanga tikippugut, ullut pingasut maaneerpugut. Nuunu, illit maaniinnitsinni suna maluginiarnerpaaviuk? Tassa maluginiarnerpaasama ilagivaat ullut sivikitsut ingerlaneranni tassa ukiupajaariarluta aasapallappugut massakkut. Taavalu aamma maluginiagara tassa inuit inussiarnersuataarlutik naapikkaanni hanaggunai. Taava aamma fjernsyni isiginnaarnerani attaveqaatit soorlu unilaartarsinnaaneri aperivunga Flemmingimut. Sooruna taamaateq sunaaffa nunatta tassami avannaaninngaaratta attaveqaatit taamaatit. Ja. Maallama paasisaqarpunga. Ja. Aamma Nuumminngaanniit aallannginnitsinni Avanersuarmiunik aamma apersuilaarnikuuvugut, qangali Qaanaaminngaanniit aallarnikuusunik. Atagulu Avanersuarmiut Nuummiittut takusaqarfigilaariartigit. Qaanaami eqqaamasat nuannersut illisuut eqqaamavigit? Tassa meeraalluni nuannernerpaaq aasakkut tassami kaaviinnartorsuaq aneersuarsinnaallutik naanngisarlutik ruujorit qaavani pinnguarlutik tamakkua assigiinngitsut. Qaanaami eqqaamasakka nuannersut tamarmik ukiut ingerlaneranni nuannersoqartuaannarpoq. Aasaanerani ukiuuneranut aasariartorneranullu. Tassa assigiinngitsorpassuit eqqaamavakka nuannersorpassuit. Seqinnannissaanut qilanaartarneq taanna nuannersutut assut eqqaamasarpara. Tassa taarsioreerluta seqernup takkunnissaa. Ilaannikkulluunniit aamma imaattoq umiarsuaqarnissaanut aamma qilanaarneq. Taanna misigissuseq qilanaarneq assut nuannersumik eqqaamasarpara. Nunaqqatikkaluunniit ilaanni usorisarpakka qilanaarutissaqartarmat maani seqineqartuaannarami nuannersumik taavalu aamma umiarsuit imaaginnaavillutik. Taava Qaanaaq illoqarfittut soormitaavaana Qaanaamik atserneqarsimasoq? Ja, tassa taanna misissuiffiginikuuara, imaakkami taanna Qaanaatoqaq, Qaanaaq nunaqarfitoqaq, Qaanaap kitinnguaniittoq qorsooqqissortaa ippeqarami imaluunniit sivinganeqarami issunik. Taava soorlu qaanertut ittunik qangattartaqarami, meeraalluta tassa igutsaat tassani assut ineqarnersut misissortarpagut. Tassalu una qaanerpassuit taakkua imatut amerlasuutut taagaanni Qaanaaq tassa qaanerasaaq. Taama isumaqarpoq. Qaanaaq ukiup qanoq ilinerani nuannernerpaasarpa? Tassa imaassinerani kiisami qaammaterparpassuit ilaa tassami qaamaannaavinnikuusoq kiisami taarsisalertoq imaassinera uanga isumanna nuannernerpaatippara. Taavalu Qaanaami nooqqaarama tassa anguikkakka taanna atugaat hunat tamarmik imaattortoq. Qissutigerujoortarnikuuara sila imaassinera tassa nassuiaqqissaartarami. Imaqarhanna ikujartorruaq nunarhartumanna qereqalune hunattu tamarmi qakorriartorruit iiavu. Uanga nuannarinerpaasarpara maaji qaamallunilu sikkorillunilu qimusserfigiuminarluni, qiianarpallaaranilu, taavalu soorlu ukua uuttut qaqilertaramik soorlu imaat samani kangerluup paavata eqqaaniilluni. Taavalu aamma septembari aamma nuannarisorujussuuara, ulloq unnuarlu ulluunerani qaamasoq unnukkut taartoq taanna misigalugu taavalu imarpalaannguaq tusaasinnaallugu. Sikoqqaarnerani eqqaamasartarujussuuara nuannertorujussuuvoq sikumi sukuutserluta nuannarisaqaara. Suu. Qaanaami oqaasinnaat nuannersut eqqaalaassagaanni qungujunnarsinnaasut Qaanaami oqaasinnaarineqartartut suuppat? Atulaartorujussuuvoq Nauhhinaju. Sunut tamanut upajaasinnaavoq soorlu arlaannik ingasaginnilluni. Soorlu ingasagigukkit Nauhhinaju soorlu. Qinngarilaarluta immaqa. Kisianni aamma inequginnilluni soorlu iggoraarsuuteqarluni immaqa aamma atorsinnaavoq soorlu. Nauhhinajorulunnguaq. Immitsinnut perujuttarnerput Qaanaami imaluunniit aamma massakkut nuannertorujussuarmik pisarpugut soorlu arlaannik oqarluta, qanoq soorlu taamatut. Taava arlaannik illarnartunik akisarlugu soorlu taamatut. Immitsinnut taamatut perujuttarpugut nuannersorujussuarmik. Soorlu qanoq akillugu? Soorlu ajugaavoq pimmarluuk imaluunniit itinermuli soorlu tamakkukujussuit. Illarnartorujussuarmik taamatut pitilluni soorlu taamatut. Suu. Taakkua qanoq isumaqaramik? Soorlu uanga soorlu ajugaavunga taava illit soorlu kakkanngitsut soorlu taamatut. Taava soorlu itinermulik soorlu itinermoqarpa soorlu taamatut. Tassa uanga 13-inik ukioqarlunga atuariartorlunga Danmarkimut aallarnikuugama tamakkua eqqaamasaqarpianngilanga tamakkuninnga, kisianni tassa uagut meeraagallaratta kalaallisut oqaluttuusaarniaraangatta nalunnginnatsigu Kitaamiut issi atortorujussuugaat taava isumaqarluta kitaamiut oqaluttuusaaraangatta soorlu. Hallo, halloorniaraangatta. Salu! Taama oqartarpugut, ja. Naggataata tungaatigut Qaanaami inuulluaqqusassaqaruit takanna. Aap, tassa ilaquttakka, atsaga, angaga, illukka, aqqaluakka Piita Ippilu, soralussakka, tamassi inuulluaritsi. Ilaquttakka nalunngigakka Qaanaamiittut tamarrassi inuulluaruisi. Qujanaq. Inughuit tamassi baaj ivarianartoruluggu eqqaqautiutoqaannarrissi. Naammanniartusi. Alianaarpisi? Nå, massakkut nipilersortunik tusarnaarfissanngorpoq. Tassa nipilersortugut huli taakkua erinnani marlunnik atuissapput, siulliit atugassaq ateqarpoq Ivarianarqeqqagavit, aappiullugulu atussavaat Qaagaarnerriit. Takanna. Ivarianaarfeqqagavit, takujammanaarfeqqagavit, takujartujagikkit, qanoq ikkalarpat? Nipilersortut nuann. Ilaana. Nipilersornerminngaanniit maanna qilaatersornermut saalaassaagut. Tassami Avanersuarmiippugut aamma qilaatersornerpinngitsoornata aamma tikilaartussaasariaqaratsigu. Aap, tassa taanna ilanngutassiaq qilaatersornermut tunngassuteqartoq takulaariartigu. Kristumiussuseq Avanersuarmiunut eqqaanilu najugaqartunut 1909-mi eqqunneqarpoq. Palasi Gustav Olsen aamma ajoqi Sigmund Rosbach Uummannami aamma Dundassimik taaneqartartumi aggustusip ulluisa sisamaanni 1909-mi kuisimanngitsunut naalagiartitsinerisigut. Kuisimasunngornerup kingorna sineriak allatulli Avanersuarmi eqqaanilu qilaatersortarneq killilersorneqalerpoq. Taamaalillunilu qilaatersortarneq tammangajalluinnarluni. Inukitsorsatorana 67-inik ukioqarpoq meeqqanik inuusuttuaqqanillu qilaatersornermik sungiusaasarluni. Tassa ilinniannguaqqaagut immerluta taamanngarrarli. Aallartinniartugut. Una atorniarput ingerlaruallagiartortoq. Inukitsoq nammineerluni qilaatersornerup silarsuaani qanoq ilitsoqqussaqarnersoq aperiganni ima akivoq. Tassa meeraagallarmali. Ataataga nunaqarnikuugatta immikkuugalluta ilaqutariit anaanakkumut taava qatanngupput sisamaalluta. Taava ittorput inngerusaartuartarami piffissaqaraangami nalaasaarluni siniffimmi. Taava tusarnaartuartarnikuuarput soorunami uagut angajorigaluaralu. Qilaatersortartut nungulermata nammineerluni qanoq iliuuseqarpoq. Qilaatersortartut utoqqaat nungukkiartuinnarmata taava nungukkiartuinnarlutik qilaatersornermik ammasut. Taava taakkua nungummata inngertarneq arriillimmat takkutikulaartoqarunnaarluni. Taava uanga sapiillisaarlunga piumassuseq tunngavigalugu hallimi katerisimaartoqaraanga uannut neqeroorutigisarnikuuvunga. Qaanaaq qilaatersornerlu arlaatigut oqaluttuassartaqarpa? Tassa Avanersuarmiut ileqqorisimavaat qilaatersornermik soqutigisaqartuullutik taamani ajoqersuiartortitsinerujussuatigut angakkortaqarlutik. Taava ajoqersuiartortitsinermik tamakkua angakkortavut kuisikkusullutik angakkuunertik iperarniartarsimavaat, soorunami aamma anigorlugu angakkuunertik. Taava palasimut anngiiarlutik qanoq angakkuusimanertik tamaat oqaluttuaralugu. Taamaalilluni qilaatersorneq unikaallattorujussuusimavoq. Soorlu illumut katerisimaarlutik qilaatersortarnikuullutik tamakkua uninnikuupput. Taava qilaatersorneq imatut sammineqarunnaarluni. Taava namminneq angerlarsimaffinni tammartinnagu kisianni. Taava ukua kuisimalereernerup kingornatigut ivertarnikuupput. Meeqqat inuusuttuaqqallu qilaatersorsinnaanissaat pingaartinneqarpoq. Kulturitoqarpoq taanna iperarnianngilarput soorlu uanga assersuutigalugu uani. Kulturitoqarput aamma isumaqarlunga meeqqanut kingornutaassasoq. Taamaattumik ukua tunutsinniittut soqutiginnittorujorujussuupput qilaatersornermik. Inukitsoq una, tassa qilaatersugarsi arlaatigut oqaluttuassartaqarpa? Tassa ataatama itaalliaa. Taava erniminut kipisalluni pitsiarisimavaa. Taavalu aamma ernutannguani miimmiinut kipisalluni. Taava taakkua inngerutaat akornatigut taalliorsimavaa. Qanoq akulikitsigisumik sungiusartarpigit uku peqatigisatit? Tassa pinartoqartinnagu sapaatip akunnerani marloriartarpugut. Taava pisussaqaraangat ullut tamaasa ilinniarujoortarpugut atuarfeqarfiup akuerisaani atuarfiit inaata arlaanni. Kikkunnut takutitsisarpisi? Tassa maani timersortarfimmi takutitsisussaqaraangat taava takutitsisarpugut hallimi. Taavalu aamma ukioq manna Sisimiuniinnikuuvugut Taseralimmut qaaqqusaalluta. Ilinnut qanoq pingaaruteqartigiva tassa qilaatersorneq tammannginnissaanut? Tassa eqqarsaatigisimavara atuarfimminngaanniit qinnuigineqarama uannut tunniulluaannarlunga meeqqat soqutiginnittut ilinniartissallugit. Taava qilaatersornermi soqutigisalippassuupput meeqqat aamma ukuinnaanngitsut taakkua ulapinnarpallaanngitsunnguit toqqarnikuuakka taakkua. Maqaasivarput nukappiaraq ataaseq aallarnikuugami Kujataanut angajoqqaanit atuariartornerani tunngatillugu. Inukitsoq Satorana ilissilu qujanarujussuaq qilaatersorfigisinnaagatsigut. Pattaaniartigit. Qujan. SMS qanga 1 unippoq. SMS qanga 2 aallartippoq. SMS-ertitsineq siulleq tassa naammassivoq. Eqquisoqarporlu. Ja, orra. SMS-ertitsinermi siullermi eqquisoq Qaanaaminngaanneerpoq. Tassa oqaatigilaassavagut Nuumminngaanniit makitsinnikuupput, naluippaat suminngaanneersoq makinnerlugu. Aap. Kisianni tassa taaniarlarput siulleq tassa SMS-imi ajugaasoq tassaavoq Inuuteq Aipi. Aap. Immaqa maaneeruttortoq, maaniippa? Aa, okay. Tassa tamaaniisimavoq. Aap. Okay. Yes. Aap, nå, massakkut qilaatersornerminngaanniit aamma Avanersuarmiut tusaamaneqaataannut ikaarsaalaassagut. Tassalu? Tassa qilanaarilluinnaqqissaakannik immiussinikuuvugut, tassa appaliarsuit uullugit taavalu kiviat taamatut tassami igatitsinikuunata qanoq taasarpa, oqaluttuarissavara. Naamik, oqaluttuarissanngilara. Ilanngutassiaq una takuinnartigit oqaaseqarpallaannginninni. Tassa uanga Perti Aipi, maani Qaanaami najugalunga, tassanngaakku appaliarruliuiartunga. Tariulerlugit, tariulerluaqattarigut ukua imaattoq, amiligguummata meqquligguullutik. Tassa illoqqutsippassaaq tamaani. Ajunngilarmi neriugutsigu mamarsaatsorujussuassuuvoq. Tassa 2 tiimit sinnerlugu ukua qalaareeqisut amillit. Immaqa uugunarput. Taamaattoq. Isiginngaanniit illuanut katareeqaneq. Mamarunat. Soorlu mamarunartoq. Aakkua amitittoritsi takanna. Kiviarrunni uarmamaruna. Ikungaat ileqqiarmakka ukua neriartorutsigu. Mamaruna. Uganikka hannaqiupuunganni. Ukua tassa pisarigunikku nittoqartarlugit puusi amianut iluitsumut. Ilioqqartarai qasserpagga immaqa 400, 500-qqaani imaqarnarali taanna, puusi amia najoqqutaat qanoq angitiginersoq. Tassa ikioqqaartarlugit tukkartoqartarai aattoq qaavanut. Silaannaarlugit, silaannaarlugit. Silaannaqaruni tipertujartorummata. Taamaaliorunikkit. Hunanngaanniit tamaasa merroqattarai talerunnguanni ammaninngianni tamaasa merrorlugit. Ilaasa taneqattarai imaattumik orrumik orrorterlugit. Niviukkanut iserneqarnarunnerlugit niviukka qupertujaarrummatigut ukua. Paarineqaqqigaartartut. Taava naammassigaangamikku nunarraa qinnuiggarraartik ujarassuipiiaartarlugit. Taava puisi iluitsuuvoq taannarraa appaliarrunni imaluunniit takanunga iligattarlugu perooqattaraa seqinermut ammaneqartittaalillugu imaluunniit uumasunut nannunut terigannianut pinaveersaartillugit peroorluaqattaraarsioq. Taava aamma qaammatit tassanngaakku kiannerpaat kiaqattaleqangatta marlulluunniit pingasulluunniit imaattoqattarai ilaasa. Taama sivikitsunnguamik peqattarai. Imaattuni eqqagassakka qimmit naamaqartartorummatigut imaattuni pooqattarakka. Arnaq neriarti. Uunga pittuti. Nerigitsi. Mamarunarluartoq. Una orroq kivianut aatsaat toqortaa. Tipeqalaarnerullutik mamarnerusaraaq. Pilluarlugu. Aa, appamut assinguusangaarami. Uuk nerineqartarput. Ullorsiorfinni nerineqakkajuttarput. Ima piniariarsimasut appaliarsunni imaattortarput. Nutaajusullugit nerinerusarpaat aamma. Ulluinnarsiutigaat. Aa. Taamatut aamma suluata. Kakkaataat tipaasakka. Taava. Naa, meeraaqqat tassa naammanniarneq ila, ima, Qaanaarmiuunngitsoq taamaasiortarami. Ajunni kisuaqqamik. Tassa. Uanga ussissavara qanorunnersoq. Illit usseqqaarniaruk. Mamarpoq. Ilaanni. Soorlu aana uuminnga. Misililerpara, misililerpara. Uuminnga mamarneq. Nutaajussuaq. Nerusinnaavara, nerusinnaarpalupara. Una. Aa. Uanga. Ja, imaallaat inuuninni misilinnikuuara. Tassa. Ja. Imaallaat aamma Nuunup kiviartorluni misilippaa. Maannalu maani timersortarfimmi najuuttunik apersuilaarfissanngorpoq. Aanalu Apersulaarniagara. Qanoq ateqarpit? Emilia Tuneq. Emilia, aatsaaginnaq tassa kiviartortut takuagut. Illit kiviartorneq. Qanoq, illit qanoq igiviuk taanna kiviaq? Kiviartullaqqiggugut tamarraatta kiallupuhi orruanut orrulerlugu. Taanna kiviaq isiginnaartunut soorlu mama nassuiassagaanni susunnippa? Qanornaava. Ihuanneq mamarnerpaa ilaat. Qanoq. Heerilaartunnguaq qanoq likitaariarialit. Ai. Ai. Illimmi maani Qaanaami najugaqarputit. Maani tassa ulluinnarni maani pissutsit nalunngilluarpatit. Illit Qaanaaq qanoq ilinerani nuannernerpaatittarpiuk? Ilihammaqattalerneqqaanninngaanniit nunagigakku una tamaat, tamaat, tamaat nuannariga. Qanoq ikkalaarpa, qanoq erseralaarpa, heqinneralaarpa una tamaat. Qaanaap suna immikkuullarissutiginerpaava? Illit isummat naapertorlugu. Uanga ihumalioqquteqattariga qujanartumik ukiunaallugu allanngoraqattartoq Qaanaaq. Taannguaarluni, qaamannguaarluni, ukiaarluni assigiinngitsorpagit. Ja. Taanna kiviaq, illit nammineq taamaattumik kiviamik sanasarpit? Naa, qanalu, huli kiviinngitsunga. Qanoq? Huli kiviinngitsunga. Okay. Ja, ja, kisianni tassa mamarilluagarivat. Ajukia, kiallu qerimaartunnguit, orrunnguarlu qerimaartunnguit. Tassa aatsaat. Ajukia. Ja. Qujanarujussuaq ajunnginneranilu. Ilissilu. Ja. Bye bye. Aap. Massakkut nipilersortussanik tusarnaarfissanngorpoq. Tamatumuuna tusarnaassavarput Panippak Miteq, taassuma atussavaa Hulukpak Tappoq. Takanna. Ulupatappoq, ulupatappoq. Ungalu, ungalu. Ungalu, ungalu, ungalu. Aqupatappoq, ulupatappoq. Ungalu, ungalu. Ungalu, ungalu, ungalu. Aqupatappoq, ulupatappoq. Ungalu, ungalu. Ungalu, ungalu, ungalu. Aap, nipilersortugut qutsavigerujussuarpugut. Nipilersortut tassa tusarnaannginnerini kiviartortut takuarput. Atagu isiginnaartunut taanna Kivissap mama ima qanoq nassuiarsinnaaviuk? Ilumuillinga isumaqaraluarama tiperalaartoraangama, ila taanna tikka sakkortooq. Naatsorsuutigimisaraluarpoq taamatut mamaqaasassasoq. Tassa misilikkakku soorlu aataani apersikkap oqarfigivaat mama nassuiariminaappoq. Kisianni oqummeriarlugu tikka timinninngaanniit qullarpoq. Taanna taasarpaa. Tassami tipaa allaalluni. Ja. Nassuiariminaappoq. Soorlu appatuiginngitsoq arlaatigut eqqumiitsuliortumik tipeqarpoq. Taava immiussereerluta uteratta. Immaqa 6-7 tiimit naamavara. Ja. Imaattuaraaraarangu. Imaannak. Aap, ima mikitigisumik misilippara kisianni. Aap. Aap. Ja. Nipilersortunik tusarnaaqqissaagut, tamatumuuna tusarnaassavagut Avanerraarmiut, tassa taakkualu atussavaat Inuugup Tuni. Yes. Inuusuttuullunimi Nuuan. Aa, ilaana. Ilaana, ilumut taamaalluinnarpoq. Nå, aamma Avanersuarmi immikkuullarilluinnartut aamma eqqaanngitsoorneqarsinnaanngitsut ilagivaat oqaatsit. Oqaatsit. Tassa maaniinninni aamma maluginiarluarujussuarpara oqaatsit immikkuullaritsit. Assersuutigalugu ualimut misiliinitsinni sunaaffa ajunngitsumik allattarsimavarput kisianni oqaatigisinnaanagit. Oqaattassami soorlu allatuunerulaaq ilaa oqariartut taakku. Ja. Taava. Ja. Ilanngutassiaqarpugut tassunga tunngasoq. Ilanngutassiaq oqaatsinut tunngassuteqartoq takulaariartigu. Amerlasuujussuugut oqalunnitsinni. Ilaatigut sumiuunersugut tusaaneqarsinnaasarpoq. Kuraa, qaniippi? Hallo, Ajunngi. Hallo, naammak. Nunatsinnilu sumiorpaluutit ima avinneqarsimasut oqaasileriffimmi pisortamit ima nassuiaatigineqarpoq. Oqaatsinik politikki naapertorlugu sumiorpaluutit annerit nunatsinni piusut tassaapput kitaamiusut, tunumiusut avanersuarmiusullu. Soorunami kitaani sumiorpaluuterpassuaqarpoq, aamma Avanersuarmi nunaqarfiit assigiinngitsunik sumiorpaluuteqartarput. Kisianni taakku pingasut annerit taamatut politikkikkut aalajangigaapput. Sooruna allaanerunermik? Tassa allaanerunermik, aamma immikkuullarinnerunermik, tunngavippiaatigut ataasiugaluarpoq tassa inuit oqaasii. Ila kisianni ukiorparujussuit ukiut tuusintillu ingerlanerini ineriartorsimapput, ineriaatsit avatangiiserisat, aammalu inuussutissarsiutigisat allanngoriartorneq naapertorlugu aamma ineriartoqqinnikuugamik. Avanersuarmiut sumiorpaluutaat pillugu Katsi Frederiksen ima nassuiaateqarpoq. Nipit aalajangersimasut, kitaani soorlu S-imik taasagarput, isimi oqaratta avanersuarmiusut H-tut nipeqarluni ihi. Taamatut. Taavalu aamma soorlu naanerit. Oqaluutini naanerpoq, avanersuarmiusut toqqiisarpoq. Taavalu aamma soorlu voq. Aamma avanersuarmiusut aamma allaasarluni. Taava aamma kisianni taakku saniatigut ersiutit, sivitsukkat kitaamiusut soorlu immaqa AA, marloqiusaasarput, avanersuarmiusut soorlu oqaratta uagut saamasoq, taava avanersuarmiusut haimahoq soorlu assersuutigalugu. Avanersuarmiut sumiorpaluutaat kitaamiut tunumiullu sumiorpaluutaanit allaanerunera ima tunngavilersorneqarpoq. Tassa sumiorpaluutaat taakku kitaamiut sumiorpaluutaaninngaanniit aamma tunumiut sumiorpaluutaaninngaanniit allaanerupput. Taanna patsiseqarpoq, aatsaat kingisiinnaq Canadamiit taakku ikaartuugamik kitaamiunut sanilliullugit. Taavalu aamma sumiorpaluutaat Canadamiunut taamaasillutik qaninnerupput. Allaallumi naggueqatitsinnut inuppianut Alaskamiittunut assingusinnaallutik. Canadamiut Avanersuarmiullu attaveqaqatigiittarnikuusimanerat pillugu sumiiffinni taakkunani najugalinnut sumiorpaluutit tungaatigut sunniuteqarsimavoq. Ukiorparujussuit Avanersuarmiut Canadamiunut attaveqartarsimapput. Aamma sumiorpaluutaat Canadap kitaani sumiorpaluutinut qanittuararsuullutik. Taamaakkami imminut paaseqaatiginiarnerat immaqa ajornartorsiorfiuvallaarneq ajorpoq. Taamatuttaaq aamma Alaskamiunut. Taamaattumik oqarsinnaavugut aamma oqaasii pisoqaanerupput kitaamiuninngaanniit. Qaanaami. Eqqaasitsissutigissavara nunatsinni sumiluunniit najugaqaraluaravit SMS-erniarit, tupinnaannartumik una SMS-ertoq siulleq maangaaneersoq eqqivisoq. SMS-eqattaarniaritsi. Maanna issiaqateqarpunga tassalu Iisaaq Qujaukitsoq kiisalu Daavi Qujaukitsoq. Tassa ilanngutassiaq aatsaannguaq takuarput sumiorpaluutit taakku oqaatsit pillugit. Siullermik aperilaassavakkit inuusuttut utoqqasaanerusullu oqalikkaangamik malinnarsinikuupput allaanerusut, immaqa qanoq ippa? Inooqqi soorunami taakkua hivuariartoramik aatsaat atuinerat malinnaagami qarasaasiakkut takkuttu malunnartartoq kitaamiunut qaneqqianngorramavunga makkaa kingulliit oqaavii. Uanga aamma pisoqarnerulaartoq naqqiumaartartut. Imaappoq peqartartut malunnartoq allanngoriartortut. Iisaaq, illimmi tamanna maluginiarpit? Ii, uattaq taanna malugartariaq. Oqaatsit allanngorramasut, allanngoriarukkuarramarrugit. Paasinarsoralutik kitaamiunut. Taimannarli 70-ikkunnili allanngoriartulersamagami. 70-ikkunni allanngoriartulerput, taamatut oqarpit? Ii. Okay. 70-ikkut ingerlaanni allanngoriartortunngorramagami. Taavi, illit oqaluttuassaqalaarputit aamma. Tassa ilanngutassiami aamma oqaatigineqarpoq Canadap kitaani najugaqartullu paaseqatigiissinnaanerat pitsaanerusoq. Ii. Taanna oqaluttuarisinnaavit? Naatsunnguamik aamma oqaatiginnaarai taakkua. Maanimiut utoqqaat ikkialu akilinermigut qangaanerivoq tikeraaqartarsamagami. Paaseqatigiissinnaaratut uanga akianni oqqannginnama paasiuminaatsilaartarpara kisianni ukua Isaakkutut ukiullit spaatsuunngitsoornarlu oqaloqatiginnaariaqarai. Aamma 2016-imi Arctic Winter Gameserteqarmat susoqartarma? Arctic Winter Gamesimi inuusuttunngit taakku. Ai, inuusuttunngit unammiartortut peqatikka. Isersamallunga taqqamaniuktorpagit unammerpaluttituarnaarlulerikka kisitseriatsi taagorpalunguarai. Ataaseq, marluk, pingasut, sisamat, tallimat, aqquninniit, aqqunimarluk, aqqunivingasut, qulingiluat, qulit, imaani peqarluinnarluni kiitaa kisitserpalulerivoq. Taqqamanialikkaramaga tupilaakku kinanarunnaai. Taanna kisianni marlunnik allaqqialuangulluni imaluunniit peqarluni. Assut tupiuleralunga ima inuk uatsitut oqaluttumik tusaalerangama kinakkunarunni ilaqutaat alikkarsamagalaariga. Soorunami ilisarnanngerivoq. Paasissaqalunga ikkiak akilinnut aamma ilaaniittut uatsitut oqaloqattartut nalunngiilluaralunga. Immaqa aperingajapput, kikkut angajoqqaarivigit? Tassa taama aperingajavippakka. Isigiartoraluarpara aamma pissangaammernermut kinaana. Kisianni akilinermiut paaserikkikkiarmatigut. Iisaaq, kitaamiutut oqalunniarneq qanga ilinniarlugu aallartippit illit? Tassani atuartunngoratta kitaamiutut atuagaartoraannaqqaagut Avanersuarmiut utoqqartaanngitsumik. Ilinniarnerat ajornarpa? Ajornanngitsutut misigimeqqagigagut. Ilinnummi? Uanga ajornanngingaarmata 13-eqartaramaavunga kalaalliut. Qappainnerpaaq karakteri. Ilitsoqqussatut aamma oqaatiginnara maanimi oqaatsit atunngikkalaarlutik kitaamiut oqaatsit ilinniartitsisineqartarmata ilikkaruminartumik. Ilaatigummi soorlu ajornartorsiutigineqartarpa immaqa utoqqaanerusunit? Immaqa ilai angajulleриat taamaattartut. Immaqa taakku nunaqavissortai. Ilai kitaamiut paasiuminaatseqartarit nalunngikkikka. Ilai paasinngitsut ahannaartarini. Aap, tassa uterfigeqqissavarsi. Tassa ilanngutassiaq una Qaanaap oqaluttuarisaaneranut pingaaruteqarluinnartoq takussavarput. Illoqarfik manna tikikkuminaqisoq. Illoqarfiullu inuttai inuppalaarlutik tikilluaqqusisut naapitassaapput. Illoqarfik avammut isikkivigippoq. Imarlu iluliarasaarluni isigisaq takorannerluni. Illoqarfiulli oqaluttuassartaa sakkortuvoq. Qaanaaq illoqarfittut 1953-imi tunngavilerneqarpoq. 1953-imi maajip qaammataani Uummannamit, tassa Dundassimik aamma taaneqartartumit, innuttaasut ullunik marlunnik periarfissinneqarlutik pinngitsaalisaallutik illoqarfitsik qimappaat. Tassa ullut marluk taamaallaat pigisatik poortorsinnaatitaallugit pinngitsaalisaallutik qimussimik nunagisartik qimappaat. Maangalu tassa Qaanaamut nunasitinneqarlutik. Innuttaasut pinngitsaalisaallutik Uummannamiit nuutitaapput Amerikamiut sakkutooqarfimmik sanaartulermata. Taannalu sakkutooqarfik sananeqartoq tassaavoq Thule Air Base. Tassa ilanngutassiaq takuarput 1953-imi pinngitsaalisaalluni maanga Qaanaamut nuutitaaneq. Qaanaaq tassa sooruna maanga inissinneqartoq, Riisaaq? Ataataga oqartarmara Qaanaaq akunnanngitsutut ihiileramiuk piniagga qanerajaaluk Luillu pimmat. Tamaunga toqqaat qanilluq. Qujassutillugulu kingornatigut inuit pujortuliartaartulermata. Amerlasunngorlutik pujortuliaqqat tamaani orruarniaratai amerlasooruleranerami. Maanga piniartoqqaaniarneq qanormita issimava? Maani illoqarfik maaniinnissaanut toqqaaniarneq ajornarsimanerluni? Ajornarpoq. Ilaagooq qikertarlu. Kisiarlu nuann'. Toqqartarumagalaari nigermigut anorraarnertuugummata. Qaanaaq hinnerhuutertaga. Taavi, 1953-imi nuutitaaneq arlaatigut kinguneqarsimava ulloq manna tikillugu? Taamaammat oqarsinnaaliuk ukua inutoqqat piniakkatik malersorlugit inuugamik. Taassuma nuna toqqarama piniaggaarnerpaaq naloqqinngikkippugut. Atta nuna hilukkinnarrameqqinnginnami Uummannamut nalunanngitsoq. Immaqa kingornatigut soorunami taakkua nuutsitaagut angajoqqaama, angajoqqaangia pinngitsooratik oqimaatsumik atorramagaat tusaamaqattaarput. Oqaluuserineqartarpa? Immaqa oqaluuserineqartarmanngikkaat paaseqqagut uagut. Immaqa paasittuamma nuannarinngikkalaarlugu taama nuutsitaasumik eqqartussallugu. Atta sungiusamaneqarunannginnami taama paaseqattaarmagit. Iisaaq, illit inuusuttuaraallutit meeraallutillu eqqartortarpisiuk pinngitsaalisaalluni nuutsitaasimaneq? Ilaanni unikkaartarmagalaaruk uanga inunngulertarmanngitsuguma ukiut 12-ianni qaangiuteqangata inunngormagama. Eqqartutsiartarmagalaaraat ilaa soorlu TV-kkut atta eqqartugaartaanni tusaagajakku. Taavi. Ja. Massakkumut immaqa periarit 1953 qimalaarlugu. Qaanaami periarfissat qanoq ippat? Tassanngakkut periarfissat hikoqattarniga attanngormat tassa tusatsiaqqaarput maani aulisigakkani misileriartortarama. Tassa aulisigarpakkaartoq maani ungasinngitsumi tuarramagipput. Tassa ilinniartinneqarutta atortussaqartalu auliartunngoriannaagunaraluarpugut. Tassa piniagassaqarluarpoq. Ee, auliakkaninnga ulikkaarpoq qanitarput. Iisaaq, Qaanaap siunissaa illit qanoq takorloorsinnaavit? Takorloorittaarlunga uanga qavvagiartuluaajartoq. aulisartuuneq. Tassanngaakku piniakkat ungahilaartoqanngorumaarugummi. Nujuartoqarlutik tupiorugummi. Aataartaarniuttorluni tassannga aggustip ingerlalermat maaniluunniit aataartaarniuttormat. Taavi, illimmi Qaanaap siunissaa? Tassa qaleralinniarneq taanna hivuariartortunik aggiorniarpaat takussutigaartitsisoq. Ukiut tamaasa aggiussineqartut. Nalunanngitsoq suli aulisarneq sungiukkiartorneralerpat ilimanarluarnartut auligakkatigut aamma hivuariartortoqassaaq. Unaarta ima himaliorartaat tamanna qanitarput piniagartaanut kisianni avagimmukatsaani timmiarparparparpar. Kinguppai allatut aulisagarput maani qanitsinniittut atunngitsoq uumasortaqarami tunisakkiarineqanngitsoq soorunami maani ilikkartuugutsigu nalunanngitsoq. Aulisarsinnaalikkuartukkalaagut ilinniartinneqarutta aggertortarput tunisassiorliortoqarpat hunarpaggi aulartinnaaqaalaat. Attu ujaraautitorsuugut kimautta. Tamassi tunisassiaggarpakkakkala uumahinnaanngitsoq. Tassa Qaanaap siunissaa qaamavoq. Ii, ii. Iisaaq aamma Taavi Qujaukitsoq, qujanaq apersorsinnaagassi. Ii. Qujanaq. SMS qanga 2 unippoq. SMS qanga 3 aallartippoq. SMS-ertitsineq 2-mi makitaasuuvoq Najannguaq Sara Adolfsen Nuumminngaanneersoq. Tassa taamaalilluni qanga 3 SMS-ertitsineq aallartippoq, 1717-imut SMS-eqattaarniaritsi, tassa qanga 3 aallallugu. Nå, taava massakkut aamma sammisamut allamut saassaagut. Tassa Qaanaaq nipilersornerlu aamma pinngitsoornata sammilaartariaqarpagut, atagulu ilanngutassiaq takulaariartigu. Una hakkortuitsiangaaruk. Una, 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 una. Nipilersorneq, taalliorneq, erinniornerlu maani Qaanaami soqutigineqarluarput. Pavuuna, nipilersornermi piginnaanilippassuupput maani assut, nuannersorujussuarnik nammineq nipilersuusiallit qiimasunik, nuannersunik, attortinnartunik tassa tamaasa. Nipilersornerlu nuannarineqarluaraluartoq nipilersoqatigiilluni sungiusarfissaalatsisarnerit nipilersuutillu nungullarsimasut takornartaanngillat. Sungiusarfissaqanngilagut iluamik. Qujanartumik atuarfiup akuerisarpaatigut pisariaqavissumik sungiusartariaqaraangatta. Taava uagut nammineq pisiortuaralugit kisianni nipilersuutit, soorlu elektrisk trommilerluta sungiusartarpugut aamma angerlarsimaffitsinni. Taava kisianni nipilersuutigut massakkut aserfallannikorujussuupput. Taarsertariaqaraluarpoq nutaanik ingerlariaqqissinnaanngitsooqqasugut sunerpugut. Taamatullu unittuujusaqqanermi Qaanaami nipilersortartut peqatigiiffeqalernissaat kissaataagaluarpoq. Iliuuseqartoqassappallu siulliusussaaruteqqaannarput. Massakkut siuttussaaleqigunaratta. Ila, qanoruna. Peqatigiiffinni soorlu aallartitserusuttumik. Tamatta tunuarsimaarfigigatsigu taanna peqatigiiffiliorsinnaaneq tamaani. Oqaluuserisaraluarparput kisianni aallartinnaveeqqasugut. Qaanaami nipilersortartut peqatigiiffissaannik aallartitsiniarneq ajornakusooraluartoq Aleqatsiaq Perryp nunaqqatini immiutillattaarpai. Siunissamilu ungasippallaanngitsumi nuuteeqqamik saqqummersitsisinnaanissaq neriuutigalugu. eqqarsaatigivakka saqqummersittaqattaarniarlugit imaluunniit ataatsimoortumik, Qaanaarmiut CD-mi immaqa saqqummersitsikkusullugit. Tassa ingerlagaluarpoq, tassa naammassiliivikkaluarpoq, piariiliivikkaluarpoq. Neriuppugut ukiup ingerlaneraniluunniit saqqummersinnaassasut. Qaanaaq nipilersornerlu eqqartorneqartillugit soorunami eqqaanngitsoorsinnaanngilagut nunatsinni sumiikkaluartugulluunniit nalunngilluakkagut, Anguigaq. Nipilersoqatigiit Anguigaq aamma tassaapput Aleqatsiap nipilersorniartaleqqaarami nuannaartorilluagai. Immaqa nipilersortartut tamatta peroriartuutigivagut. Massakkut tamavimmik allaat meeqqanut suli massakkut tassa taakkua nuannaartorineqartuaannartut tamaani. Sunniuteqarnikuusorujussuupput. Nipilersorniaqqaartaleraangatta immaqa Qaanaarmiut tamangajaat tassa aallaqqaatiutigisartakkagut Anguikkakkut. Peroriartorninni tassa malinnaaffigiuarsimavakka nipilersuleraangata taava ilaarniarsaralugit. Tassa aamma guitarertuat soorunami ilaarniarsarisarlugu. Aleqatsiallu nuannaartorisani aamma nammineq perorami nipilersoqatigisarsimavai. Aallaqqanerani aamma paarlattaasarnikuuvunga guitarertuullunga. Assut nuannersuartarnikuuvoq. Aamma nipigissaasuullunga Pituffimmi ilagillatsiarnikuuakka imatut qanimut angalaartut ilagalugit assut nuannersorujussuunikuuvoq taama. Aap, tassa maani sofami issiaqatigivakka Ilannguaq, Tuuma, Piitarlu, tassa Anguikkakkut nipilersortui. Tamassa sofannguatinnut ingilluaritsi. Ja. Tassa siullermik Piitaq, Anguigaq massakkut qanoq, Anguikkakkut nipilersortarnera qanoq inissisimava? Anguigaq nipilersortartuuvugut Anguikkami Tuumalu Ilanngamaaninnginnerani Anguigaq allanik peqarluta nipilersoqartartugut. Taannalu isumaqatigiissuteqqipput Tuumalu Anguigaq ingerlaqqiartoq, qanoq, pisinnaanitsinni suli. Tassa Anguikkakkunnik pilersitsisoq Mamarut Hansson ukiut marlunngorput, ajoraluartumik akornatsinniikkunnaarmat. Taamaattoq illit Ilannguaq, Mamarut qanoq eqqaamasaqarfigiviuk? Anguigaq pilersinnialueqqaaratsigu, taallioraqatiginnguaqqagiga, erinnioraqatiginnguarnugulu naqqataaninngaanniit aallartinneqammagiartuluarata, ilaartuluarata, piartoqannarata, nuannersiartoqannarani, nuannarineqarnerpullu piartoqannarnani, naqqaninngaanniit tassa tamaanga killillugu. Ima. Ja. Tuuma, tassa illit Anguikkakkut tumerparpaartorivaatsit. Taamani 90-ikkut aallartinneranni angalangaatsiarpusi, nunatsinni, nunarpullu tamakkerlugu aamma tusaamaneqalerlusi. Taamani Anguikkakkullu angalanersi nipilersortartunngoqqaarnissinni qanoq eqqaamasaqarfigiviuk illit? Tassa nuannersuaq qangali 90-ikkunni Anguigaq aallartimmat. Ja. Piitaq, tassa taamani immiussivusi anguikkakkut, Arnartarsi aamma Aviaq, taanna eqqaassavarput maanna Kangerlussuarmi najugallit maani Qaanaamiinngitsoq. Taamani immiussigassi, immiussinersi qanoq eqqaamasaqarfigiviuk? Immiussiaq torramalitsinni soorunami Miisagut nuannerluaramaat immiussineq imainnaanngitsuunersoq taamanna paaseqqipput, uuttortailaaramaqqigalaarluta immiussinermi kisianni tamaanngaanniit Qaanaami Siimiuni immiussiartoramalitsinni taamanna takorluukkatsinninngaanniit ataqqiapiluunersoq, immiussineq pisariartuuviupiluunersuugami. Taanna ilikkagaareqqipput nuannersumik. Taamalu immiussinatta ilaanni tamassi ilai natermihinittut ilai utaqqiisaa. Kukkuneqarnernissaa taanna anguniarlugu. Takorluukkat taama allautigu immiussinissami. Ilannguaq, ilanngutassiami aamma ilaatigut eqqaaneqarpoq maannakkut maani Qaanaami nipilersorneq unittuuseqqaasattutut ilaatigut oqaatigineqarpoq. Ilissi nalissinni taamani anguikkakkut piloortorneranni nipilersorneq Qaanaami qanoq innikuua? Akhiddaava taamani piumassuilissagutta nipilersorneq uummaassamik ingerlaqqaarpoq. Qamani katersortarmininngatsinni sungiusartaqeqarluta immitsinni kaarnissinninngaanniit ima akiliilluta sungiusartarlutalu kiisalu weekendini imigassartaanngitsumi nipilersorluta isertitsigaangatta taakku isertitagut sungiusarnissatsinnut taama atuartarlugit kaaviiaartumik ingerlaluarluta. Arsaarnuunninngiartarmik ingerlaqqaarlugu. Aap, Tuuma naggataatigut nipilersorneq Qaanaami qanoq neriuuteqarfigiviuk siunissaq eqqarsaatigalugu? Siunissaq pillugu. Siunissaq pillugu. Qaanaami nipilersorneq siunissami eqqarsaatigalugu qanoq neriuuteqarfigiviuk? Tassa. Nipilersorneq. Ingerlautoqainnaanngilaq kissaatigiga. Ja. Ilannguaq illimmi qanoq neriuuteqarfigaat? Una eqqaanngitsuarsinnaaraangakkit, Aleqatsiaq tassanngakkut suleqatigiittarakku kina ajoraluartumik aarlariarsinnartuugama ima atainnartumik imaattunngitsoriga. Kisianni isumaqatigeqqaartugatta matuma kingorna atta nipilersuutagatta sammeqqiarlutigit. Una isertugaatigilukkalaariugaa nammineq nuann' kisianni allatut ajornartumik oqaatigiariaqajaarlugit. Mamaruk tailliangi erinniangilu ilaqutaanik apeqquteeqqagikkit taakkua akuersinerani akuerimmannga, taakkua Mamaruk tailliangi erinniangi ilai tittagartai. Tamaani naggiunnissaa utaqqiinnari ima isumaliorneq anguigaq immiusseqqiartoq. Aap. Ilannguaq, Tuuma, Piitarlu anguikkakkut nipilersorlugit qujanarujorujussuaq maani sofami pulaartorilaarsinnaagassi. Qujanaq. Qujanaq. Ja. Bye. Atagulu Nuunu, isiginnaartut akornanniittoq. Kinamit isiginnaartup kikkummita apersussavai? Aap, tassa maani issiaqateqarpunga. Hallo, qanoq ateqarpit? Mikkili ima. Mikkili. Ja. Anaanaami, qanoq ateqarpit? Rosa Christiansen. Rosa Christiansen, tassa aatsaannguaq nipilersortartut oqaluttuarput. Qaanaami nipilersortarneq illit qanoq ilitsoqqussaqarfigiviuk? Asuki tamakkununnga pikkorippallaannginnama, asuki kisianni asuki imatorsuaq tamakkununnga pikkoriffeqannginnama naluara. Qaanaaq ilisaritissagikkit illit qanoq ilisaritissinnaavigit? Tassa Qaanaaq isikkivigissorsuaq inuttai inussiarnersut. Meeqqaniit utoqqarnut. inussiarnersut tamarmik. Ja, immaqa taama. Ulluinnarni susarpisi? Ulluinnarni aneertarpugut. Ilaquttatsinnik pulaartarpugut, timersortarpunga. Ja, sungiusaasarpunga niviarsiaqqanut håndboldimi. Ja, taakkuunerupput. Illit nammineerlutit kiviat mamarivigit? Ja, mamarivakka kisianni imatorsuaq pini ajorpakka. Okay. Ja. Ernerit taava meeqqerivimmiittarpoq? Ja, meeqqerivimmiittarpoq. Mikrofon assutigerusuppaa, immaqa naggammik oqaaseqalaarusuttoq. Arlaat immaqa paajerusukkit, naa, tigerusukkunnaarpaa. Qujanaq apersorsinnaagassi. Qujanarlu. Bye bye. Bye bye. Taava tassa nipilersortoqaqqilerpugut, nipilersortussagullu tassaapput Mads Ole Christiansen, tassanilu atorneqassaaq Angakkorruaq. Takanna. Good evening, Greenland. Erinnaminut nutaamik tunitsiajaas. Nuannaartunaartoq, angakkortaqaarlutik inooqqagamik. Inooqqutigit illersorlugit, uttut atugakkatik nalunngillugit. Inuunermi maligakkanik atugaqarlutik. Inuunermi malikkanik malitaqarlutik. Angakkorruaq iulersortaagami, pingaartorsuuttuni nunaqqatimiinik. Nunaqqatigiit piniaq iluppata, toornittuni ikaajorlugit. Inuunermi atukkanik malitsitsigaanni. Inuunermi atukkanik ilersitsigaanni. Angakkorruaq apiitsorsuugami, inoqutiginnittoq nakorhaatumi. Inoqutigiinni napparsimaappat, unattugu iserlugu napporsaartaraat. Kinguaariinnartaninngat ataallaqqukkugu. Kinguaariinnartaninngat ingerlaqqukkugu. Yes, tassa aallakaatitsinerput naajartuaalerpoq. Tassa kisianni Nunaat aperilaarusuppakkit Qaanaamiinnitsinni suna illit puigunaatinnerpaaviuk? Tassa taanna kiviat nerinerani puigunaatinnerpaavara. Inuuninni aamma puigornavianngilara misigisaq allaalaarami qangarsuarli misilikkusuttarlugu misilillugu. Aap, ja, ja. Aamma tassa erniinnaq naggasiutigalugit nipilersortussatta appitassaat aamma eqqaamasaqarfigivat. Ihiileraangakkit. Ja. Tassa maangartissanngoratta Qaanaamut tassa. Sianerama oqarpunga ajorinngilissi ihiileraangakkit appissagissigit. Qaanaarmiutoorsinnaanngilanga kisiat erinartaana alanngaarsinnaavara ihiileraangakkit uffarneq tamangajaaviisa erinarsorsuartarpara. Kiisa aappara qallunaalinnimmassaa Qaanaarmiut appittalernikuuvoq. Tassa ihiileraangakkit ilinnummi. Tassa ja, eqqaamasarpara aamma taamani 90-ikkut aallartilaarneranni annguikkakkut musikvideotaat nuillattaaraangata taakku qitittut nuanneqqinnaammik. Taakkua erpugunaatittorujussuuakka. Atagulu pinngitsoornata aamma annguikkakkut tusarnaartariaqaratsigit. Anguigaq appisilaaratsigit atussavaat. Ihiileraangakkit! Eqqarraatinni. Aanngajanngitsoruatit. Nalunngikkiaali ajanngilaarlunga. Kisianni oqarnianngitsutit. SMS qanga 3 unippoq. SMS-ersinnaaneq taamaatippoq. Aap, tassa aallakaatitsinerput naammassinialissavarput. Aallakaatitap ingerlanerani tassa SMS-ertitseqattaarnikuuvugut. Qanga 3-milu makitaasuuvoq Fia Kreutzmann Maniitsuminngaanneersoq. Pissanganartumut massakkut aamma tassa killippugut. Taakkua SMS-ertitsinerni makitaasut qassinnassanersut paasisussanngorparput. Tassa siulleq Inuuteq Eibye qassinnassavat-ila? Inuuteq tassa Eibye Qaanaaminngaanneersoq. 4000-innanngikkuni, 6000-innanngikkuni, 10.000-innattussaavoq. Okay. Pissanganaq. Okay, yes. Oo, ana. Okay. Ta, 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 ta. 4000 kroner. Ja. Okay. Taava Najannguaq Sara Adolfsen Nuumminngaanneersoq qassinnalerpamita? Qassinnalerpamita? Aha, aha. Ta, ta, ta. 10.000 kroner. Taavalu kingulleq Fia Kreutzmann Maniitsuminngaanneersoq. 6.000 kronerinnappoq. 6.000 kroner. Taamaalilluta aallakaatitsinerput maanngaanniit Qaanaamiit toqqaannartumik aallakaatitsinerput naammassinialissavarput. Kingumut qujaffigeqqinniartigit Avannaata Kommunia kiisalu Thulefonden. Tassa taakku aningaasaleeqataasimanngitsuuppata maani unnuk taama nuannertigisumik aallakaatitsisimannavianngikkaluarpugut. Avannaata Kommunia Thulefondenilu naggammik ersaartaassilaarniartigit. Ilissilu tassa TV-kkut isiginnaartut, qujanaq isiginnaarassi, maanilu Qaanaami timersortarfissuarmi aamma isiginnaariarpassuit qutsavigaagut. Tamassi ajunnginniarisi sapaatillu. Naa, aa, usi maanna. Tullia usi. Ja. Tassa qaammatip tulliani aamma aallakaatitseqqissuugut. Ja, usi maanna. Yes, ja. Tamatumuuna kujavartikuluusuugut. Ja. Tulliani aallakaatitsiffissarput tassaavoq Narsaq. Narsaq. Yay. Ja. Narsarmiut qaammatip tulliani takujumaarpugut taamaalillutalu. Tamaanga naanialissaagut. Heina Hune. Taamatut paariorsinnaavugut. Heina Hune. Qujanarsuaq sapaatillu akunnera naalluarisiuk.